na n-kuli nyɛ bihi alinsi bee ka lala. Ka m mi ni kaman a ku saɣi n-nyɛ bimbiɛɣu ka mali ma n-kpɛhiri din na bee ka lala. Dimbɔŋɔ ŋuna ka mani yɛn yɛla amaŋmaŋa a ninni. To nir mi di bi tu ni a mi ni kaman bimbiɛɣu m-bɔŋɔ ka kpɛri din ni bee a ni lihiri nir ni o nyɛla asima, ka Naawuni ti chɛ ka a baŋ ni kaman a dim n-yo. Di bi tu ni a niŋ kɔrisi ni o binshɛɣukam biri ti yɛri omaŋmaŋa, amaŋmaŋa nimbansi ni ka a daa nya binshɛɣukam din niŋ. Ka di zuɣu m bɔrimi ni a zaŋ lahibali ti o ni kaman M mi zaɣisiri mini ŋun ʒiya ŋɔ yɛtɔɣa. To amaa ŋun ŋun a ni zaŋ ŋun ninvuɣ so a na maŋmaŋa, o binshɛɣukam ka n zaɣisira. N ni bɔri ni a zaŋ lahibal shɛli ti o m-bala. Eeh, ka m pun yɛli ni m maŋmaŋ mi binshɛɣukam ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, hali ŋun so faaya mam o ni kana ti paai ma, m bi chɛ o. N yɛl o yɛtɔɣa pam. To pirila o yɛn ni o sarigiya ŋɔ maa, n jɛmanim bi zaŋ o kana nti yɛli lala yɛlisim ŋɔ maa, ka ŋun Sofai maŋmaŋ ti kpuɣi ma duŋ zaŋ chaŋ lala yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu. Din chɛ a ni zaŋ o kana nti paagi ŋɔ maa, ka chɛ man man naan dii yihimi yɛl o nimaani yiŋ ha bee ka laa? Ɛhɛɛ, di pala n-chɛ o la yiŋa. To di zuɣu din ku beni nyɛmi, Dagbamya ni Bati ka o fali, bɛ dirimi ka o dabila. Bɛ luɣisirila nimpuri mi n-wuhirila nini. N yi kpɛrila ni n yɛla ni daadali binchɛra so n-yi zaŋ labi ka so bihi m-mali bɔɣiri. Yaha, o bi lahi zani ni ka yi ni n-taai tibili ni kadama di ni nimpipili lan baai gbaarila yoli. N tɛha ni din daa ni pirila yurilim ni nyɛ kɔbili la zuɣu, naa daa ku mɔɣisi mɔɣisi o ka ti bilahi bo o ka zaŋ o vili labi shɛm la. Ni lala n-daa nyɛ li ka so guuna nti guh o. To n tɛha ni dila ŋun ni guh o gba hali ni zuŋɔ o na bi tooi n-sɔŋ o tiŋa. To ni nimaa shee ka ŋun baŋ ni o ma bia nyɛla lala nir maa. To yɛlimaŋli, lala bipuɣiŋga maa mi o niriba mi o yɛla ka ŋun gba zaa niriba mi lala bipuɣiŋga maa yɛla ka o yɛn yina nti bo n-niŋ Anabi Sunna Naawuni farila. Di zuɣu ni yɛla ni o ku tooi bo lala bipuɣiŋga maa ka lahi zaŋ a gba yɛla n-lahi pahi. Di zuɣu ni zaŋ tibili ti a ka a kuli nti doya ka suhiri Naawuni a daliri lan yi ka o bo a ka a gba niŋ amiliya kuli ti ʒini a doo yili. Din kuli beni ka n yi kpɛrila n yɛn ni zaŋ ti a m-bala ŋɔ maa. N-tɛha sokam mi ni ni puhi suhuri bɔri shɛli maa bee ka lala n-nyɛ li. To n yi kpɛrila n ni yɛn ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-ti a m-bala. Din kuli beni m-bala. Wula ya? Ai man niŋla commentary ka ti Sara di shehiri mi. Ma niriba zɔri Naawuni. Di shihiri ma, di shihiri ma. A leela bin gbaari bin a niriba zɔri Naawuni. A napɔŋ na na chɛ ka a napɔŋ vuuna bi ti a ti ʒini n-ti paai paari shɛli a ni paari ŋɔ. A ni mi ni Naawuni beni, a ni mi ni Naawuni mi beni. Di shihiri ma, di shihiri ma. A duri, a duri. Nyini a dɔri ti vuri pam. Rauda. Rauda. Ka ŋun dɔŋɔ kpe nyaaŋa yibu. Rauda. Ka ŋun dɔŋɔ kpe nyaaŋa yibu. Rauda. N gba ku nyɛli mi gba. Nyɛma di nyɛma di ʒi di di dom bili ni zuɣu la naa zuɣu a ni ŋma ni taw ŋmaa binshaɣu o n po naaw ni taw ŋmaa binshaɣu. Nyɛma n chafu n chafu. Ne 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 bo ni sakoro ni sakoro bo eh nyene jisma yisu kulka be ko sakoro ka tire ja dirti sa jisma so ba tema yisu kulka. kuli ka tiri bi to sa kuri ka tiri yiɣisima yiɣisima nya dim solo chaɣ ti di sa kuri ŋɔ ka kpɛma kpɛm Din ŋuni yaa chaɣ ti zaari chaɣ n gba dili pɔi kana kuli a nini nyɛma n jɛfiri fa ka chɛma o noli ni ŋmahi tabi tabi ka di pilaaya la a bi zaŋ o bahi ni bua o nyɛma yino nua soya n ŋun ma shege Gafar. Gafar. Ah, mun bara. Best one. Atuma. Alaafee. Alaafee. Ʒini. N kamina ni n ti tim sandaani niŋ. Mi mi ni ni tim sandaani maa niŋ a nyɛla ŋun yɛn gbaagi alahichi gbali ni n-tim sandaani maa n-tim o sandaani tiŋa ka chɛ ti ni daa niŋ maa ka n so yurilim n-daa nya li. N daa kuli bela ashibiti maa ni ka m baaba kooli ma na ni m piri so n-kani yibisaligu. Nimaani ka n ŋmaligi ni di zo ni n kana pumpɔŋ pumpɔŋ ka n yiɣisi chaŋ yibisaligu maa. Nimaani mi yɛlimaŋli m ma loori ka nimaani. Di zuɣu ni daa yɛn paai nimaani gba ka wahala bi ka n daa di ka ti paai nimaani. M paala nimaani neei biɛɣu m bi nya loori kurili ka n ku be nimaani hali motokia n-daa ti kana dindali maa ka n che o ka o zaŋ ma duhila palli ka m paana ya. M ma ka m paana ya nti wumdi yɛtɔɣa shɛŋa ni Faris ni daa dɔɣi ashibiti maa ni maa ni daa zo mi ka shu. M ma ka laa mi n-daa nya li. A mini baaba ni daa boli ma bolindi shɛli maa, n ku tooi zaɣisi m baaba yɛtɔɣa maa. Din chɛ ka n daa chaŋ daa chandi maa ka ti wum ka ti kuna ti wum yɛtɔɣa maa di nyaaŋa ka di be shɛm maa. Ka di ti ʒe gba ni zomi ka kpe ashibiti maa ni ka bi so beni ka bɛ booni o Lawuda ni ka o chaŋ ti gbubi o. M ma n nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi zo ka chɛ Faris ashibiti ni. Di zuɣu m ma zom Naawuni n suhirimi, zom Naawuni n suhirimi deemi n sandaani maa ka gbaagi alahichi gballi tim o. Baŋ ma, hali n yi kul je Faris gba, ka bi so ŋun be m min o sunsuuni maa zuɣu ka daa ni saɣi zo ka chɛ Faris ashibiti ni, m ma n ku saɣi niŋ lala. N yuri Faris pam, balle ka bia ti be m min o sunsuuni ka wula ka n yɛn zo ka chɛ o? Di zuɣu m ma zom Naawuni. N suhirami chɛli ya n taɣili ka n suhuyurilim n-daa nya li. N ku saɣi zo ka chɛ Farisi ashibiti ni ma dim suhuri zom Naawuni chɛli ya n taɣili baŋ maa. Gafara, Ise ʒini. Ise ʒini. Eh, yɛlimaŋli, a daa dari n suhu pam. Ka biɛla. To amaa ka n gbubi a taali pam ka biɛri fu. Amaa a ni ti kana ti yɛli yɛtɔɣa maa shɛm maa, m baŋya ni tinzun bili maa o daa shiri saɣim la a yuli maa. Domin kul bela duu ŋɔ ni ka alahichi ti kuhi boli ma, A ʒiya, a ʒiya! Ka n yɛli, Booni boli ti bala ka o kpɛna kpe ni Bɔɣa n-ʒiya niŋda ka m bo o wula? Ni n chɛ ma ashibiti ni ti nya Faris ni a zoya ka chɛ o mali sɔfaya ni iin n shiri kana ka Faris mini lala bi so a ni kuli yɛri ŋɔ maa ka o mi ni m beni ka bia maa n-tiri o bindirigu ni ka di pa taali. To a ni naɣ galim shɛli polo nyɛla a ni ku kɔŋ ni a yɛli ŋun Faris maŋmaŋa n-nyɛ binshɛɣu din paai ma ka n yɛn chaŋ. Ka yiɣisi chaŋ laa maa, di ko ka a gili. Ka yɛtɔɣ shɛli ni nyɛ alahichi, a wumya bɛ wum. Ka niŋ a wumya bɛ ni baŋ ni yɛn kpe di puuni shɛli. Di mali. Yiɣisima, yiɣisima. Faris, alaafee ka ti ti bɔla maa. Zuɣu maa ka a ma sa n-tɛhi tɛhi shɛli ka di sa niŋ ma nyaɣisim pam. Domin a ka a ti lihi pumpɔŋ ni ʒi wakati shɛli maa, di tu ni a mali paɣa. Di tu ni a mali paɣa dundɔŋ ŋɔ ni. Lala n-nyɛ a yuri ka je lala a simsi ni. Tɔ! Pumpɔŋɔ ti mi bi baŋ domin ti ni ku tooi mirisi a n-yɛli ni zaɣila ka zaɣila yaa ka sa ka ti yɛn bo n-daa. M pahila nyin suhu ni bɔri so a gba a yi bi to di zuɣu ti ni ʒini ŋɔ maa bɔri ni a yɛli ti zaɣila yaa ka sa ka m bɔra a gba a ni ti ni yɛli shɛm maa ka ti yi polo m-bo niŋ amiliya ti a ka o be dundɔŋ ŋɔ n-sɔŋdi a ma tuma. Di zuɣu ti ni ʒini ni daliri shɛli zuɣu M ba naa n-deei suhu pam. M ba man ni di lihiri ni yi bo so tima ka o leegi m paɣa nyɛla Rauda. Rauda ka man ni lihi ni. Rauda bee? Di ŋɔ di gbaam maa ma di zuɣu ka ti ʒini maa. A ʒiya ni Rauda ka o di zahinda. To ma di saha di ku gbaam maa. N gbaai. Naanzuɣu a mini a bia a mini bia maa zaa zoombi n-nyɛ ma. Yi tɛha ka katiŋa. Yi tɛhiri ka katiŋa. Rauda, ka Sofia ŋuna. Ka Sofia ŋuna. Nyam Sofia ŋun ni mali bia. Nyama, man ni yɛri ya ŋɔ maa o ka yɛtɔɣ shɛli. Ŋun mali bia mini ŋun ka bia. Ŋun ka bɔri kpɛhiri dundɔŋ ni, ka daa yɛn chɛla Sofia ni nti kaŋ ma, man ku saɣi li. Ka din ku niŋ ŋɔ maa, a ʒiya, di ti tam, di tam ni Sofia daa ku mila bia gaŋ maa yɛla, ka niŋ niŋsim shɛli o ni daa niŋ Faris maa. O Naawuni tahi o yiko na bee o ka o nya sarati, ka a lihi ni o bi lan siŋda. Amaa o daa di sarati maa daa bi paag o, ŋuna a daa kul guɣ o mi n-gbibi ka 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 biliɛɣu n-nyɛ bia. Amaa di tam ni chɛmpaŋ beni. Yaa di tam! Chɛmpaŋ ni beni o ni daa chɛ o lab ashibiti maa ni maa, ka wuntabili daa kali o maa. Ma o daa yɛn kpimi bee ka laa man daa yɛn guli ashibiti maa bee nyin daa yɛn guli ashibiti maa? Eh? Man ni nya ka din simsi kaman yɛliya maa. Ai, man kul nyɛla Faris ni yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ maa. Ehe, man bi tɛhiri ni Sofia ni lan zaŋ o napɔŋ vuna dundɔŋ ŋɔ ni, ka ka man ŋɔ bee nyɛvili. Aji, di ku niŋ. Di ku niŋ. Ehe, ninvuɣ biɛɣu m-bala maa. Ninvuɣ yoli bia yoli zaa be bɛ yiɣ o zuɣu. Di zuɣu Faris, di ni nyɛ shɛlikam, ni baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm, a wumya bɛ ka a yuri maa di niŋ. Faris. Naam ba. Naawuni zom ti nam bɔŋɔ. Amin. Yɛlimaŋli ni boli a ŋɔ maa, ka yɛl a yi ni a ta zuɣu ka m boli a ŋɔ maa. N di yɛn suhi a mi ka a wum ti yɛtɔɣ shɛli ti yi n-ku mali birili saha shɛlikam maa yɛrila zaŋ kana sandaani la polo. Yɛlimaŋli a mi ni man maŋmaŋa ni n ʒiɛla a nyaaŋa. To amaa zuŋɔ daba ashɛm m-bala, amaa ni ku zaŋ di yɛtɔɣa ku doli ma, ku doli ma, ku doli ma, ka n zaŋ n zuɣu kuɣili difiɛli n gba ti nyɛ li mi. Domin n gba ni zaŋ n zuɣu kuɣili difiɛli n gba ti nyɛ li mi, domin bɔ zuɣu a mini a mini o mali bia, bia maa zuɣu, bia maa zuɣu, ti yi bi deei sandaani maa, di lahi shɛli ti ti ni ti kuhi. M ba, kaman o gba kul nyɛla bia maa ni beni maa, ka daa niŋ niŋ shɛli o ni niŋ. Faris, di zaa yoli, a ni ʒiya ŋɔ, a nyɛla ninvuɣ so ŋun ti ti jilima hali nti yaɣi. Di zuɣu n suhir a mi, domin yɛtɔɣili n-kani ka ti yɛn nyɛla ka n ku zaŋ li tum tuma. Di ni ti tu ka yɛtɔɣili ŋɔ maa di ʒiɛya ka m mini a be yaɣ yini ka a ma gba be yaɣ yini. Tɔ amaa man ni yɛli ŋɔ maa, n dɔniya tɛha pam ka ti nya ka o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Wummi ti a ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa, a mi ni n gba daa bela a nyaaŋa. Di zuɣu saɣi deei sandaani maa, a wummi bɛ o ti ka chɛ ka o kuna. A pali n-nyɛ li. Tɔ di zuɣu ti ku chɛ ka o kuna. Maawuni, ka chɛ ka o kuna ka di beni. Amaa o yi kuna nti pahi o kpee maa zuɣu. N yɛn kpahim la bɛ halali ni nyɛ shɛm ŋɔ hal ni ti viɛla ka ti booni Naawuni anabi sunna Naawuni farila. A gba yi bɛ bɛ mi hala bɛ mi zaa hala yi viɛla, to halas ka ti bo bɛ zaa. Zuɣu din beni maa o kuna ti pahi o kpee maa zuɣu n-kpahim ba hala din kam. Zuɣu din nyɛla din bala maa. To paɣiya. Paɣiya. To amaa lee chana nyin doli ti deegi liɣiri la yaa. Amaa niŋ pam. Di ti a fa aburofu lahibali. Di chɛ ka bɛ bo dabisili bɛ yuŋ kuli so na. Naawuni ni sɔŋ. To aba aba. Naawuni ni sɔŋ. A ku gbaagi n nuu ka n paɣi li. A ku gbaagi n nuu n-va nɛma maa nti niŋ bɔɣati ni ka n paɣi li. A ku ʒiya n-ku tahira n-ku pibi n-tiri ma. A mi lan zɔri a mi. A mi lan n zɔri a mi, to zuŋɔ ka a yɛn baŋ kaman dee ni m bi zɔra. A wumya? Nyama a yɛn ni lihi ma a kichin ni. Nyini, lihi na. A maŋmaŋ mi ma binshɛɣu kama. M bɔri ni a lihiri ma ka n yɛri a ni kpe n kichin maa, a ni zaŋ binshɛɣu, a ni zaŋ gbiŋgbaranli shɛŋa n-zali a kichin maa, a nya ka n ni saɣi zaŋ li zali n kichin ni? A kpali ka a kul ni zaŋ ti ma. Pɔi, wummiya na. Hmm, chɛ, lihi ma viɛnya, a gba zaa maŋmaŋ a ni kul lihi n-kpuɣi n naba ni nti du, a ni baŋ binshɛɣukam din beni, ka takahi diri nyama. Ai, vaati shɛli a ni zabi di zuɣu maa, a ni zaŋ li shɛli a bi nya di ŋmaa, a ni ku zaŋ li n-daai ma ŋɔ maa, a bi nya di ŋma n-dɔni. To a takahi kpuɣinla nɛma ŋɔ m-paɣi. Ka pali a ni ʒiya n-yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa ŋuna, nyam takahi dira. M mi bi zaŋ a mi n-chaŋ niŋ a laala n-chaŋ tim sandana yili ŋɔ kpɛbu maa zuɣu. Ka a nya maa, lala niŋsim maa di be n niŋgbuŋ ni. Wai, a maŋmaŋ mi ni man mali daa pam. Laura, man nyɛ takahi dirili. Ka pa takahi diri nya, a ma bi zaŋ a mi n-tim sandana. Sandana ka a tim ka kpɛna maa, ka n daa niŋ li m-bɔhiri a. Bɛ timli sandana ka n kpɛna ŋɔ. To a sandana din ti so maa n-dini ŋɔ. Nyin sandana, nyin shee dimo maa, nyin shee dimo maa. Nyama ni yɛri shɛli yaa Kɔi, kɔi, hoo wa! Laura man ka a yɛn Kai, eh, mun bɛ, nyini. Kɔi, Hey, Sofia. n baaba naan de. Ka nyin kan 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 bo maa. Eh? Eh, n kpɛla di yɛli. N baaba bi tiri o yiŋnim jilima ka Bo, kpɛla hey, yili ŋɔ. n bo bɔri ni so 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 tɔɣisi yɛltɔɣa shɛli ti ma. Sofia, wula ka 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 n boli ka a ʒini? Wula? Wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ka e e e be dundɔŋ ni n turi taba. Eh? N yili ŋɔ n bi bɔri shintani o. N bi bɔri shintani yili ŋɔ. E wumya bɛ o. E wumya bɛ o. Eh? E n zaŋ lala yɛltɔɣa n be yili ŋɔ ni n saha ni kahi nɛma. Wula bo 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 ka nɛma N baaba mani n paɣi paɣaba maa na n-ti zaŋ pa din biɛri maa m-bahi ka o kana nti paai li sɔŋ tiŋa n baaba. Ka o paai li sɔŋ Ka o tiŋa? paai li n-sɔŋ tiŋa. Baba naa n-deei suhu. Baaba n yɛl o mi, Yaa laabidali ka mani m-paɣiri paɣiba, di zuɣu di bi tu ni a laabidali ka o paɣi paɣiba pam mii maa zuɣu ka o zaɣisi ni ku va paɣibu maa yirina du ka o nyima ka o di pun zaŋ o neen suma na nti tim mini nti tim bɔɣati ni kom ni n-yaai yaa pa. N ku mi ni zuŋɔ ka n va paɣiba na ti sɔŋ. Ka n va paɣiba na ti sɔŋ zuɣu ka o gba va paɣiba na ni o gba yɛn paɣimi. N pun daŋ suɣusuɣu yaa na ti zaŋ pa. Ka nyin ni su yili a bi nya ni chɛ ka o maligi na ka yɛn yaa ka nyin ni su yili ŋɔ bɛ sula a mi bɛ sula a mini a yidana maa zaa ka yi be yili ŋɔ maa a gba a bi o eh a ku tooi wuhi bia dabisa n yɛn pari paɣibu nii ŋɔ maa zuɣu nyini n-daa loli n jɛndi nti yɛli ka di ŋmanila m pahila yino zuɣu di zuɣu ka n chɛ ka a kpee maa ŋmaligi ka n yɛra zaŋ nɛma maa labi pa kpuɣim li pa gbaɣiri gbaɣiri li viɛnyɛla eh zaŋ li chaŋ ti niŋ kom suui suui zaŋ li pa a wumya bee o eh n bɔri ni n kpɛla duu nti yɛn yina ka nɛma maa a paɣi li nyam n labisi pa a wumya dam yɛli maa eh nyini nyini n bɔri ni n yɛla zaŋ o jilima ni yɛ shɛli ti o bɔri shɛli a biɛli n bala maa zaŋ o jilima ni yɛ shɛli ti o A wumya bee? O ku niŋ a mi din bi tu gba kpɛm na nti yɛli ma bee ka a yɛli a yidana a gba amaa shintaŋ ŋɔ a ni bi bɔri yi kpeeni dundɔŋ ŋɔ ni. A wumya ni bɔri shɛm m-bala maa. Ɛhɛn. Ah, ni wula? Wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ka ni wula? Bɔɣiti maa ŋɔ wula ka di ti bɔɣi lala? Dini n-na bala maa baaba, n ku gbami kpe ŋɔ. Di saɣi, di saɣi, di saɣi, di saɣi, di saɣi. N yi damdi yɛra bɛ o. N chaŋla bee n-zom Maimunatu Maimunatu bihi ka o ti kɔhiri bee hijaabi ka n daa na ti tahi tahi bee a mali puhiri jiŋli dama n-ti yili ŋɔ wɔɣili ŋɔ n-jin o nyɛli gbubila ashili a mi bɛ a kpaŋdi a maŋ maa di zuɣu ka n deei n dalima na n-ti tahi ma a mi bɛ n jɛn alahiʒi baŋ o yi nyɛ yi niriba ayi maa alahiʒi yi baŋ ni man dali tahi o niŋ m mini o deei n chɛ ka alahiʒi nya Naawuni n zaŋ kpi Rauda Raudatu. Na'am ba. Kpɛmna. Wula, a na bi naai bindirigu? A naai. Shinkaafa piɛlli maa ka a duɣi bee? Ba maa sayi ni a bɔrila dafa duka. Ɛhɛn, m bo, m bo, m bo. Ka zahim ka a niŋ bee nimdi? Zahim ka n ku wurisi wurisi. Ɛhɛn, m fa, m fa. A di ŋuna, kara di biya. Di biya. To di ŋuna ŋmaai kpɛna yaa ka. Jɛfu n kpɛm kpɛm m bahi n nuu. To di ŋuna ŋmaai kpɛna ka n diri ka ka kpɛ afa Yakubu yi ŋɔni ka yi. To. A niŋ a barika niŋ a ni. Gafara gafara gafara. Gafara gafara. A niŋ a barika niŋ a ni. A niŋ a barika. A mi nyɛ alibarika maa ni Rawdatu insha-Allahu Rabbi a ni deegi a wahala nyɔri. Sofia, bɔri maa ka ŋɔ na yaa bi kpɛra boo. Mi bɔri ni n chaŋ ka bɛ naa guŋ gbuni a nyɛla boo. To di zuɣu amiliya yili maa ka n bɔri ni n deei n chaŋ. Jafari. Naa. Ka puŋɔ kaman vola bɔɣiri ŋɔ maa. Oo, tɔ a yaa yi niŋ ya kurigi pinaayi m-bala. N chaŋla amiliya yili ka di maa kuŋkuni. A yi niŋ nyin kpɛna ti koli duu ŋɔ ka mili kuɣusi ŋɔ maa zaaha. Di taŋkpagbiligu pɔhim maa ni ku ʒe maa, di bɔrila milibu ka a mili li ka va nɛma maa n-yi nti paɣi ka kpe karimbihi maa duu maa ni. Ti va bɛ nɛma maa yina nti paɣi ya ka paɣi shishɛɣu ka paɣi baanjira ka malimali dundɔŋ maa ka chaŋ dakɔhigu ni nti kpuɣi sala na n-kana nti duɣi n-je ni a zafari paai lala tuun shɛli ni puhiri a maa. A wumya bee o? N-je ni bihi maa ti yɛn yi karim na ka bindirigu bi ʒɛya, karimbihi ti yɛn yi karim paana la ka bɛ bindirigu ʒɛya. A wum ni yɛla maa? A wumya bee o? Yaa a wumya? Tɔ ni boli a shɛli zuɣu m-bala. N-je ni n kuna ka di bi niŋ. N-je ni n kuna ka tuma maa shɛli na ʒɛya. Chani. Hey nyini Lauda lammi na. M bi yɛra yɛn vala paɣaba sɔŋ fomsi maa gbuni di niŋ nyin paɣaba ni. Ka o ni lee yɛra ka a yiɣisi ŋmaligi maa ʒini a bɔhima di yɛltɔɣa. A mi ni yuli ka o yuuni ma sɔŋ ka bahi n-kpe tirata maa. O ni paɣi doo paɣa paa m-bala o ni paɣi a wum ya paɣa paa bala. Sambani maa ni goota maa di ku daɣimi chɛ ka o paɣi di gba zaa. O ni daai o ni daai a ni niŋ ka a daa pahi o ni daai o ni daari gba. Bukaata lee kuli nyɛla din yiri ŋɔ. Oh. A yi ti chaŋ daamiliya yili. Eh, garima. An kara ba. Eh, lafiya. Oi. Wai, wai, wai. A wum noori maa ni vu sambani maa ni. Ai, n wumya. N wumya. N di yirimi ni wumdi vubu maa ka n deei. Kpala n ʒini. Ka yi ŋɔ be wula? Alaafee. Na ti gbihi ha. Juranim maa puhira. Bɛ be wula? Na, na. Alahaji mini o yiŋ. Bɛ zaa mali alaafee. Alahaji, na man zani la Kumasi. Ka Alhaji Alhassan ni ni kuna nima Oi, Alhaji. Ka o ka lara. Oi, kai kai ka o mali alaafee. Yiŋ maa zaa. Ai wula ka lɔŋ shi. Ai, fiɛɣu fiɛɣu. Fiɛɣu fiɛɣu. Amma. Fiɛɣu fiɛɣu. Haba ka suhi maa sa call ma ka bɛ ka bɛ yɛli ma. Naawuni sɔŋ pam ma. A ko n ku ʒi duu. Man kpɛrina dee aʒi dondiri yiŋ gba. Aʒi dondiri wula o kuna? O daa chɛbisi ma ni o yi chaŋ ti puhi o. O paana o paana ka n kpɛrina ti puhi o dama ti malila amiliya. Saba ni ayi la amiliya m-beni. Amiliya? Laamatu. Oi, Laamatu nyɛ doo? Laamatu nyɛ doo. Hali ka ti niŋdi amiliya? Ka n bɔri ni n kpɛri ti puhi aʒi dondiri yaa. O leeri yi mali shili ka ti zaa dee. M bo n faama. Ti kpe. Naawuni beni. A di ŋɔ soli beni. Soli beni. To, aba aba aba. Naawuni ni sɔŋ. To. Ni kpe ka ti ti dee. Inshallah. Ka ti ti chaŋ dee. Amiliya. Di viɛla, di viɛla. Rauda! Naawuni ni sɔŋ. Rauda! Naawuni sɔŋ. A ba paana, niŋ kom tooi na. Na, di ŋɔ bɛ wula. Niŋ kom ti a baana, ma pun yɛli a yoo bi soli. A yɛli maa gba ni pun niŋla bindirigu din ka niŋ tam kom maa ka n ku bɔri. To niŋ kom na ka o su o nyu. Niŋ kom na, man yɛn kpɛla amiliya yili maa, niŋ kom na ka o nyu. Soli jɛli n sani. Niŋ n chaŋ ka kana. Amin. Niriba ŋɔ boli Ghana nim yaa ni bɛ zaŋ Bala maa n tooi na kom maa. Ko nyuri maa. A yi na pun niŋ bindirigu maa. Rauda. N di pun bɔri a mi gba. Naawuni zom ti nambu. Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. Saha shɛli kam ku suhirila adua tira. Ka shɛli a nyɛla wubisiri suŋ a yiŋa. Domini yili ŋɔ a ni ku kuna yili ŋɔ, a ʒiya na ʒi n-yɛli a dimbi n-tim m-pahila ka o ku yɛrila a ni niŋ bi suŋ shɛm. A gba dinzuɣu ku gbibi lala, gbibi lala ka a ku m-be yili ŋɔ, to amaa a nyɛla wubisiri suŋ. A bi nya ni gahinda nyini ka a niŋdi m bindirigu? Ɛhii. M bi piila yino yura ka chɛ yino, a'a, ka lala n-nyɛ li, ka lala n-nyɛ li. To amaa ŋun mi biɛhigu bi lan yaɣ a zuɣu. Dinzuɣu kul gbibi lala Naawuni ni yɛli ka a ko m-be yili ŋɔ, to a bi nya ti ni gahinda nyini, ni gahinda nyini ka a niŋdi m bindirigu ŋɔ, to a mila biɛhigu ku zaŋmi suɣilo m-be yili ŋɔ ka sa ti diri nyɔri. Naawuni ni yɛli ma ka a ko m-be yili ŋɔ, gaafara, gaafara. N ti tum a tuma ŋɔ yoli, Naawuni alibarika niŋ a ni. Ka a ʒiya ku tooi lahibali m-be soli kuni nti yɛn kuna ka o pun niŋ naŋgban suuni. Alhamdulillah. Ka m kpe n-fuɣi. Ka a niŋ ka bɛ pii mɔri ti zali ŋɔ, a ni nya ŋɔ. Maa yaa di ŋmanila Naanzu mi karili ka bo baya. Wuui! M ba! M baba! M baba! Wuui! M Faris! M Faris! M Faris! Wa ti nya m baba! M baba! M baba wula m-bala maa? Wula m-bala? M baba! Wa m Faris nya M ba! M baba! M baba! M baba! M ba! Wai m baba! Eh, yɛn ma, ŋuni diri bindirigu maa? Ŋuni diri bindirigu maa? A yi wum ni bɔhiri. A paɣa n-duɣi. Ŋuna ŋuni n-duɣi. Eh, yɛma, yiɣisima. Ŋuna ŋuni n-duɣi bindirigu maa. Yiɣisima, a wum na. Ŋmaali ŋubi. Naa ŋmaa ŋubi. Soya kurili, naa ŋmaa ŋubi. Ni boliya maa, alaafee ka n boliya maa. Naawuni chɛla alahiʒi taali. Yɛlimaŋli din daa na kuli tuli saha shɛli maa, ka dɔɣitɛnim maa vihigu puuni, ŋun daa be di tooni ka vihigu maa vihi viɛnyɛliŋga, o daa boli ma na ti yɛli ma ni alahiʒi kum ŋɔ maa ni ka yɛla ayi ni ata ni poison ka bɛ daa niŋ niŋ bindirigu. Di zuɣu m bi bɔri ni n darigi yɛtɔɣa maa. Yɛlimiya ma Naawuni zuɣu, dindali maa ŋun daa lee duɣi. Di nyɛla Rauda n-daa duɣi bindirigu maa. Ti mini Rauda ku lahi be yili ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Shee o kahi o nɛma. Bɛ ni daa vihi nya binshɛɣu shɛli maa, pali n-nyɛ li. Daadam ku tooi shee ti kpi lala kpibu. Bɛ ni kul yɛli li shɛm maa, yɛlimaŋli ka bɛ yɛli maa. Daadam biɛ pam nyini bi bie n-nya yiɣisi kpe nti paɣi a nɛma yi yili ŋɔ. A ku lahi kpe yili ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Yiɣisima! Yiɣisi yim yili ŋɔ. Nyam shee di noli yiɣisi yi ka o gbaya ni a gbaya niŋbu a bi nyɛ laa ka ŋubi. Sima, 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 chima. Nyama m ba piri naai gari moli ti o cham sa chama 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 ka ti ni soli chama chama maa ŋɔ ku nyɛ fili maa di saɣaya ka yili ŋɔ ka a yɛn kama nyam shee nyama gari gari chama. Nyam so n-nyɛ kurili mbusim lana, a yɛla yɛn saɣim la a ku a bana ma ka a yɛn zaŋ chaŋ tiŋ ŋɔ. Yɛlimi ni o kum o nɛma chɛ ma. Kuri maa nɛma yili ŋɔ m-bi lan bɔni kaman amaa laɣigu ŋɔ a ya. Bana gbaai nɛma n-kpe so n-nyɛ. Wula? Wula? Alaafee? N be kala yɔ, n di bɔra n ka kani. N bɔri maa alaafee bɔbu. To n yɛli gari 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 zaŋ kpɛ yɛli maa da alaafee bɔbu. Naa. Yɛli maa tiba n wumda ka noli n wumda. N ni kala ŋɔ ni kana maa ni kanna ni nti yɛli yɛlimaŋli maa gba zaa daa nyɛ din daa kana shɛm. Domi bindirigu maa n daa duri bindirigu maa yɛlimaŋli di mi ni daa ti kana ka di ti wuhi ni ma ni niŋ tim niŋ baaba bindirigu maa ni ka o di ka n kpi maa yɛlimaŋli n daa ʒiri yɛla ka chɛ bindirigu maa ŋuna mani n-daa duri li di zuɣu ka n yɛn chɛ ka n kana ti yɛli. Ka chɛ a mini bɛ yiŋnim maa yi saligi shɛm maa, bɛn yɛn kana ti paag a, ka ti lee chaŋ. Hal a ni tooi zaŋ li niŋ ninkura nuu ni, ka di mali ti n gba ni bɔri shɛm. Ka chɛ yɛlimaŋli n-daa bi mi baaba kum maa yɛla, ka di ti kana ti yɛli ni mani maa. Di zuɣu ka n yɛn kana ti yɛli. A yɛtɔɣa yoli ka a yɛli ma laa? Yɛtɔɣa yoli ka a kana ti yɛli ma ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa. Yaɣa m-baŋ sa ka a baŋ lihi ma viɛnyɛla. Man ka a yɔbu m mali malisi pam. Maligu n ka dunia yaaŋa zuɣu n ni tooi nyaŋ man ka a yɔbu. Yaɣa m-baŋ sa ka a baŋ. Ti niŋ piibupiibu ka yɔ mahimaŋ di ka nana yɛn ni o bi saɣi di fiiti. Man ka bɛ tim ka n chaŋ nti zaŋ bɛ niriba ayi maa n-ʒi m-mali ba ka bɛ shɔri yɔ mahimaŋ in ka shɔri in maa daa be n ni. Lihi ma viɛnyɛla, di zuɣu maligu n-kani n ni tooi nyaŋ ma. To amaa m bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ a ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m paŋ ŋun ni niŋ li zuɣu, m paŋ ŋun ni niŋ li biɛɣuni, hal dunia ŋɔ hal ni laahira. Ka m baŋ sa ka a baŋ. Lihi ma viɛnyɛla. Oi! Dagbam yɛli ni bɛ yaɣi yi dan bia zuɣu kpɛri doo ni. Daŋ maa puuni dɔɣirikpamba beni maa, a bi chaŋ ti nya dɔɣirikpamba maa. A mi nya dɔɣirikpamba maa ka niŋ gɔŋgɔŋgɔŋgɔŋ n-lɔɣi ka baŋ li yɛn lo kpariŋ ŋɔ maa n-kana ti paai ma ŋun bɔŋɔ bia n-nyɛ ma ni n zaŋ a chaŋ nti tim san nti mali maligu n-ŋɔ tatabo ŋɔ. Ka n yɛl a yaa, binshɛɣu din ka ti kpaŋ nyugbuna ni, di benimi. Ka Mɔsi yɛli ni damiri fɔduya, namiri fɔduya ni binshɛɣu din be gariŋ ŋɔ zuɣu ni, din be li ka kul kpali li. A baŋ la, a ku tooi di malimali ti paai tɔŋ, ka bɛ ti ka ti na ka a zaŋ a simimiɣu na ni a ti me ma. Bee yi daa ŋubir a daa ŋubir a, a daa mi ŋubi ka mali ma shaawara. Ihi, n zoya n-zani ya, n yi saŋ a chaŋ ti tim lala sandaani maa, ka n yi tarila Farisi suhu bɔri koya ni mina n-daa tɔɣisi ŋub o ba maa, n ni tooi chihi ya li o. N ka chihibu shɛli di puuni. N dihimi tabili ya ŋɔ n-saha gbibili ma ni nyini ŋub o, domi nyini daa ti o bindirigu maa ka o di bee ʒiri. Ka wula ka ti yɛn nya yɛlimaŋli ni doya ka ku tooi yɛli li? Lihi ma viɛnyɛla pa ninvuɣ chɔɣifu n-nyɛ ma. Di zuɣu ni bɔri ni m baŋsi a shɛm, labi chaŋ ti bo ninvuɣ so ŋun ni tooi chaŋ ti tim lala sandaani ŋɔ, ka chɛ man ŋuna lala sandaani maa di yaa nyaŋ yaa. Ka sandaani maa n-nyɛ o naan tooi sɔŋ ma, a mini bɛ yaŋnim maa yi ni be shɛm maa, yi ŋmanila daŋ gba. Di zuɣu ka n zaŋ a na ni nti paai a ni bɔri ni a sɔŋ ma, ka sandaani ka yi naan tim ti ma. Ɛɛn, to amaa m mini ba ni beni maa, di malila n gba ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ba ka di lu n-ti ba ka bɛ di yi zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ka bɛ bi bɔri li ka bɛ zaɣisi li, n ku tooi niŋ mii niŋ bɛ kukoli ni ni bɛ di lala yɛtɔɣa. Di tu ni a gba mi la. Di zuɣu ni koli suhi a shɛm, chɛma nti bo so ŋun ni tooi chaŋ nti mali lala maligu maa ti a, ka di ma ŋun bɔŋɔ. Ni bɔri ni baŋsi a shɛm m-bala. Nyama n jɛfiri kpe o, bɛ a ti niŋ kalan gbaŋ ŋubu na, ka a kana ŋubu nyɛ ŋubu ma, ŋubu ma, ŋubu ma, mali bɔ ŋubu ma ka di naai. Oi, a bi bi yɔhi maa gba, a ŋub ma ni, a dini ŋub ma ni m pɔri Naawuni, n yi bi ku a shee je n-nyɛ ma, m baya ku kpali yɔɣu bihi. Lihi ma viɛnyɛla. Saŋa a.